Nah, si sambua fehede khöma untuk Bang Nasir dengan Kak Ana. Sebetulnya hanya melanjutkan atau sotohu-tohugö kata sambutan semalam itu, ucapkan selamat. Dan perlu gini umbahö khöda fefu, khöra ya'aga ratuami. No mate ma zinemama. Kami sudah terima penghargaan dari keluarga Gea untuk menghargai seorang atau seorang kami sebagai kakek. Dan kami sudah menyampaikan, dan Mama sudah menyampaikan kepada keluarga juga, Dina'a ini yang mewakili, bahwasanya sudah disampaikan bahwasanya ada juga pemberitahuan tentang hal ini. Dan begitu juga khöra sibaya moroi ba November. Dan hatö fosaraki sumange dödö nihana. Aya we bolo-bolo dödö dan sibaya dödö mologö mungkin tasampaikan khöra dödö bahwasanya kesibukan. Nah, mungkin dödö ni henalö sofeta gua döha lawa, lawa sumange ba, no, ba khöi mamada khö raga ada ya. Nah. Si dua. Bologö dödöma halawa mihowi döi gua, bologö si manö börö ndra'aga. Ba, ina börö ita gile perlu lagi, ba. Moroi ba madu halawa. Si manö, börö nihania ndra'odo, na tenga nahania ndra'o, ba ufargese gu. Si manö ndra'odo nihania. Eluahania, mege me iŵa'ö kaka, itele iŵa'ö kakana. Ini, tahu halawa tak? Inilah lai asli abang, ya. Makanya, kaoni mewi dau gazi pa Lagi u'ila, bologö dödöma ka, oh, dania hadia akhi Mas Silvi, hargai ita saya, padahal lö u'ila. Dan i'otarai omuso dödöma göi, fosaraki sumange, ya, ube, fosaraki sumange saya. Ya, itu dari foto'i. Nah, berarti lö di gömi mada. Nah, si mane ni mama tadi, atau seperti apa yang disampaikan mama tadi, ingat Ama Silvi dan Mama Silvi. Ya, sebetulnya kami pun seperti itu, kami selalu mengingat itu. Kenapa kami seperti itu? Karena kakak Ana ini sebetulnya baik sama kami selama ini. Ya, ena'ö ladögi ka, Ema. Böi falali mali menö sumange, ya, bisa. Kakak Buana ge selamat akhir, maki bagal lagunya ke. Ba, si mane, mafalua khönia gita. Tenga mane-mane gita ni ba. Börö hana gi i'otarai me soro do amidada, laba tetagi ya, gagu-gana iperhatikan lah. I'otarai mo ofeta mangowalu ndra'odo. Mangawuli ba banua. Ha gara-gara magara mo, merinding ndra'odo. Ha gara-gara wangowalu ma, labe tewa halöŵö. Lakaonia, memang faya dö ninga-inga Mama Silvi rugi ada. Yo, itulah ha gara-gara ita, ita halöŵö. Walaupun lafi-lafi halöŵö ia, tapi lategu ia sakali. Jadi da'ö no mege dara ma, saling mengingatkan. Ya'aga göi ini tetap mengingat, tetap kami ingat kebaikan kakak selama ini yang kami rasakan bagi keluarga kami. Jadi, makanya ma'anggap kakak Ana itu sema. Ya. Mamane dania hana börö me mege ceramah modal terus. Ya. Si darua na tali sema ya kakak Marta, cuma beda-beda. Ya. Bahkan maka tunu-tunu kakak Marta nih. Börö ba me so ya khöma ba nomo ya, börö nisa ni ko masih bisa khöma nisa sebetulnya. Hania na tenga ya'aga so gere na niha heba. Ena doi, ena doi lima. Do, lö di khöma apa. Nah, fömömi khusus ndra'odo atau keluargamu. Ini nomor dua kami dulu. Ma'anggap itu sudah kami terima semua. Ya, no mate ma fefu da'ö no. Ha, i'otarai si dei, nihalö göi ma, no mate bisa göi ma fefu. Dan buktinya nanti kami percaya. Itu buktinya. Bahwasanya kami, lö hadia marase kami gofadia, da'ö no mege, bologö dödöma dama. Rupanya, namanya, makanya, habai kaoni no do mamada, rupanya, padahal no, lagi miwagu kagu ba, iya do. Dan mungkin setelah saya, makanya langsung saya panggil apanya Bang Naso tadi. Nah, enggak, saya tanya apa keluhan, Bang? Enggak, kata Bang Naso, enggak ada. Nah, barulah datang kakak ini. Ini yang dimintain. Lah, saya pun terkejut. Terkejutnya, saya aja belum ngomong seperti itu. Dan tapi kan udah saya sampaikan kemarin itu, mungkin kakaknya sudah paham lah bahasa itulah, dan udah kakaknya sendiri dengar tadi. Tapi yang dibilang mama itu belum saya sampaikan hal itu. Makanya saya bingung juga waktu dibilang, "Ih, apa ini?" Nanti dibilang saya pula, omongan saya ini nggak bisa dipegang. Jadi, itu tentang adat. Ini tentang adat. Ya'odo, ya'aga sebagai dara Gena Silvi, sebagai balendela ba dana. Ba, sebagai di Bang Silvi, Bang Silvi. Bang Kere. Dan ira tua ndra'aga da'ö fefu. Ira tua ndra'aga sibaya da'ö fefu.